Waalaikumsalam. Habis dagangan lo? Alhamdulillah, tinggal dikit, Be. Surti sama Bobby kemana, Be? Belum pulang? Belum. Surti masak apaan, Be? Ikan tongkol goreng dicabein. Ya udah, Be. Sekarang lo setelin senar gitar gua. Ampun, Bos. Saya tidak mengerti caranya. Saya pamit dulu ya. Iya, makasih ya Bang Salim. Ngapain lo ke rumah Ani? Itu bukan rumahnya Ani, itu rumah babe gua. Gua cuma ngecek. Dad, si itu datang-datang senyum-senyum sendiri. Iya, Dad. Tumben lu jam segini baru datang. Mau gua jawab atu-atu apa sekalian nih? Emang bisa? Bisa dong. Sepanjang jalan kemari, tadi udah banyak yang beli dagangan gua. Makanya gua telat datang kemari sambil senyum-senyum. Mau kemana lo? Ke rumah Babe. Mancing aja yuk. Ajak Babe ya. Anak gajah berantem sama harimau. Ajak aja kalau dia mau. Tapi saya harus pulang dulu, mau ngambil pancingannya. Ketemuan aja dong Mas Naim. Oceh atuh, Ji. Ngapain lo bawa gitar? Gua mau minta diajarin main gitar. Sama siapa? Sama lo. Bapak kenapa, Pak? Bapak nggak apa-apa? Nggak apa-apa, Tis. Pak, kalau Bapak kenapa-kenapa, terus kalau Bapak ada apa-apa, ngomong sama Entis aja atuh, Pak. Tis, Bapak teh. Ini gitarnya bagus kagak? Dilihat aja, Bang. Maksud gua suaranya. Didengerin aja. Bisa buat nyanyiin lagu Aji Oma Irama kagak? Ya pasti bisa, Bang. Awas lo kalau bohong. Iya. Tuh, bisa kan? Nah, bisa kan? Ini berapa harganya? 400.000, Bang. Mau beli dua? Gua cuma perlu satu. Oh, satu, Bang. Kalau satu berarti 150.000. Belum dapat, Bang. 200.000. 160.000 dah. Kok naiknya cuma 10.000? 170.000. 190. Lo juga turunnya cuma 10. Ya udah, 180 deh. Bu Nur, saya boleh usul enggak? Usul apa, Mbak Surti? Gimana kalau Bu Nur jangan bikin rendang kemasan yang isi 10 aja. Tapi Bu Nur bikin juga yang isi 5 atau 4. Biar harganya lebih terjangkau, Bu. Menurut Mbak Isa gimana? Saya mah setuju aja. Teh saya mah apa atuh? Makasih ya, Bang. Wah. Suaranya merdu banget, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Habis dagangan lo? Alhamdulillah, tinggal dikit, Be. Surti sama Bobby kemana, Be? Belum pulang? Belum. Surti masak apaan, Be? Ikan tongkol goreng dicabein. Ya udah, Be. Din makan dulu ya. Jadi sana lo makan. Kagak jadi makan lo. Apa yang mau dimakan? Ikannya udah habis. Lo makan aja bubur kacang hijau. Masih ada sisa kan? Saya pamit dulu ya, Bu Nur. Iya, Mbak Isa, makasih ya. Surti juga ya, Bu. Iya, Mbak Surti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebetulan Bapak sudah pulang. Ada apa, Bu? Ada yang mau Ibu bicarakan. Tunggu. Blok M. Ani. Bang. Barusan yang ngamen baru aja turun. Emangnya kenapa? Abang mau ngamen kan? Kagak. Oh. Blok M. Tarik. Din, lu ngerti kagak cara daftar haji? Ya, mana Din ngerti, Be. Babe kenapa nggak tanya Haji Murad atau sama Haji Sodik? Udah gue tanya sama Haji Murad. Terus udah dijawab? Udah. Ya, ngapain nanya Din lagi? Gue kagak ingat syarat-syarat yang disebutin. Pas gue minta ulang, dia kagak mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Papa udah pulang? Udah, Ma. Loh, kok makannya bubur kacang hijau? Habis mau makan apa? Ikannya udah habis. Mama masaknya dikit ya? Mama masaknya banyak kok, Pa. Udah habis. Gue yang ngabisin. Habis tadi, gue lapar banget. Maaf ya. Mah, Bobby kok belum pulang? Dia belajar kelompok kali, Pak, sama temen-temennya. Kan udah deket ujian akhir semester. Piye toh? Kamu suka ditanyain nggak kalau pulangnya telat? Cuma tuh? Jadi anak cowok enak ya, nggak pernah ditanyain kalau pulangnya telat. Ya, gitu deh. Ibu tadi mau nyampein apa ya? Oh, itu Pak. Mbak Surti tadi.